Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Remila, pantayam dagiti addim tamapana kaw ni jay talawn. Wen lolo? Agluto kan tumot tay, iti pangaldawan tayaw. Amom ti agdengdeng. Wen lolo? Sige nga raw, mapana kaon. Tapno malpas ko ti trabaho, jay talawn. Aday ta, napaturog ko ni Troy. Ipaidakon. Agluto ako ni ti pangaldawan mi. Sa paag ta agluto. Tapno, ni, adalo ka na nagsardang iti batog ti balay. Ninsamot Sir Orly. Ti akin daga dito'y ayan mi. Mang Fredo! Mang Fredo! Ada kayo? Isungag pa iso. Sa bali man ang tilugan na. Talagang abak nang ni Sir Orly. Mang Fredo! Dumanon kayo, sir! Agyaman nak. Ada dalulom balasan ko? Awan, sir. Napan iji talon. No aday bagayo kan ni lolo, inakbiit ayaban. Uray kat asidaglaang dito balay ti talon, sir. Sige man nga rod, balasan ko. Pasensya ka na. Kahit agyaman nak. Agsapsapaw ni Sir Orlay iti agbalin ababa unenda. Awan mo't mairekuminda kapaw. Siya ko na, lolo. Kaya't ko tagtrabaho tapno makaurnungak. Kan makatulungak kada kayo. Anya? Sino nga iti mga iwan ka nagiti adim no pumanaw ka? Kaya't ko ti makaurnong, lolo. Awan nga ron mga iwan ka nagiti adim. Nang runa iti buridik nga adim. Naimbag dagiti dua akakabsat mo Tamidyo dadakkel dan. Ngam ti buridik nga adim ngay. Awan mga iwan. Tanay, kanaayo nakmo ti jay talon apaw. Mabalin mo't siguro nga ikuyog kun ti burida kakabsat ko ije balay da Sir Orly. Uray ta nasingput mo't da sir. Amo ka maawatan dak. Ay, saan? Kababain. Kasano nga ron ang makatrabaho ka no ikuyog mo mo't ti adim? Ay, saan ay? Nakababain, apaw. Mapanak ije balay da Sir Orly. Ikuyog kun ti kabsat ko. Uray ta damot kwartak nga iduldulin ko apag plete mi. Gundawayak ti kaawan ni lolo diti balay. Inak agpatulong kan ni Sir Orly. Barang kayat nak nga agpaay kas babaunan ije balay da. Abangan no agungit ni lolom. Numamuan na ti kaadda yung agkabsat dito'y balay. Remela. Pangaasiyo, sir. Da kayo ti makisarita kan ni lolok. Ha? Kayat ko nga minta agtrabaho. Da kayat ko ti makaurnong iti pagadal ko, sir. Sige, umay ka. Agawid tayo di balayo. Apay, sir. Didak ka di kayat nga agbalin ababaunan nyo. Kabaulak dagiti trabaho iti balay, sir. Nagagatak. Agawid tayo di balayo. Ta ipakada ka kinilolom. Remela. Saan ko kumaapalubusan, sir? Tawan mga awer iti buridak nga apukaw. Nasapamot nga minapimusay dagiti dadakkel da. Isu nga ulilan dagiti apukaw, sir. Ay, un nga rod. Nakakaasimot dagiti apukom, Mang Fredo. Nakunan ni Remela nga ikuyog na ti kabsat na iti balay. Ha? Ay, nakababain mo't kada kayo, sir. Ang mga no awan ti matrabahuan na no aramidin na ti kasta. Kabaulak, lolo. Duamot ang titawan ni Troy. Amunan ti sao. Ngam nakababain kan ni Sir Orlay, apo. Awan ti problema kanyak, Mang Fredo. Mawatak da ita. Iso nga okay lang.
Isu ano kaya't da po ko yote agpaay ka na kami kas babaw nan. Sige, alaan mi. Takas makita, kit desidido ang makaadal ti apo ko yo. Nakuna na kami na kaya't na ti makaurnong para iti panagadal na. Kartinyak nga ibalaybay dagiti nga baak. Tapno makadalusa kon. Kat masapa ka makaluto. Shhh! Huston, Troy. Anyaman ng tisangitam ay ading. Maturog ka kadilat tadi tabukot ko. Inuba ka lang arodan. Apay, anyat sangsangitan ta adim, Remela. Kuha madam, agpampambarlaeng. Makaturturog siguro. Ay, anyan tikas talang ayong agkabsat, Remela. Ulas mo't ti pinangubam di ta adim. Kaya't mo tay gatangan kay ti carrier na tapno saan ka marigatan? Saanan ma'am? Nairwama kun iti kastoy. Manipod ba si ti kabsat ko? Insuro nakday di nanang ko. No kasano ti panangubba iti ubing babaan ti ulas. Ay na, biliba kiti kinagagat kin kinaanos mo balasang ko. Madam? Amom, kaya da ka pagadalan. Kasano nga gadal ka ngayon at damat ikabsat mo anak ka ati pilatakan ka, Remela. Sana problema dayta, madam. Ikuyog ko ti kabsat ko iti pagadalan. Makipakpakaasya kitagbalin nga maestrak, tapalubusan na kamang ikuyog iti kabsat ko ijay. Aniya? Sigurado ka? Saan ka mabain, Remela? Saan, madam? Apay ko maamabainak. Diyak iba inti kabsat ko. Basta kayat ko ti makaiskwela, madam. Ala, agtugaw ka laang dito Troy, Wan. Di ka agsangsangit Uray ta daginatang taakanam. Dagitoy, mangala ka laang dito'y supot no mabisin ka, Wan. Ulita ka di ka agsangsangit tapno maipasdat ko tagdengag iti teacher ko, Wan. Rugyandak man ang dagiti kaadalak. Adda makaawat kanyak. Adamot lata dagiti manguyuyaw kanyak. Saan da apat yan akabsat ko ni Troy? Ibagbagada nga anak ko iti kinabalasang. Hoy! Agtal na kayo man! Di ka lamasan ka ni Remela. Remela, ada chocolate iti bag ko. Itad mo iti kabsat mo. Nakababainan kan ka, Lloyd. Inaldaw kang agbalon iti makmakan. Tapno dala itad mo iti kabsat ko. Wen tapno di nakadisturbon nga agada. Agyamanak kan ka, Lloyd. Nakananos ka kanyak. Nangruna launa iti kabsat ko. Masyanak ngamin kin ka, Remela. Nangruna no kasyakat katawaan da kadagiti kaadalan ta. Awan problema iti dayta. Jak ikan kano ida. Basta siyak, ti panagadal ko ti pang pangrunak. Gundawayak ti kadadag iti tattawa na saya at ti panagpuspuso da. Amang tultulong kanyak. Tapno makaadalak. Nadamag ka ken ni Sir Orlay terigrigat mo amang ikuykuyog ken ni Troy iti pagadalan nyo, apaw. Isu asukuna kaun ti Adem, tayawid kaun. Yawid yun ni Troy, Lolo. Wen tapno maipamaysam ti agadal. Katwan maladingita nakitipan na kaya dayon ti kapsat ko kanyak. Nairwamak nga mina na kanayo nakadkadwak. Ngam sige, palubusak kong tamo kasanla siyak ti marikrigatan. Pati ti kapsat ko, nakapupuklat na nga mina ni ti classroom mi. Wen, yawid kaun ni Troy. Kitsaya atem ti agadal, wen. Aggagagit ka dito'y balay da Sir Orlay. Manmanaon ti kaskadakwada. Nakasingsingput da. Isu nga igaid maw ti agadal. Uwan, Lolo. Ikarik. Basta diyo ko mangaron baybayan ni Troy, Kastamat tandag iti dua pa'y akakapsat ko. Wen, sana balay.
Ta si daglat iti talong iti balay tayaw. Mabalin kulat ta ida apanawan iti balay. Sa kung tusok na suknalan ida. Rimela, makatawin la ti orayanen. Agturpostan iti panagadal ta. Wen nga rod, Lloyd. Sapay ko mata makaturpos ta nga agpadpada. Wen, basta igad ta ti agadal, Rimela. Wen, amom, ti pamilyak ti inspirasyon ko. Kayat ko idaayaon iti kinarigat. Kat dakkel mo ti utang ko kadag iti amok. Ta isuda ti mang tultulong kanyak. Tapno maragpat ko ti arapaap ko. Oh, adaawag mo. Sungbata mo. Ta ituloy ta no madamdamat ag istorya. Sige, panawan ka pa Rimela. Sige, Lloyd. Ni Lolo ti umawawag. Hello, Lolo? Apok, agpakada ka pa'y lang iti paganalan yaw. Kastamutin ka na Sir Orley, tagawid ka. Apay, Lolo. Awanan ni Troy akabsat mo, apaw. Anya, awanan nga. Anya kayat yung asawan. Natayo, ti kabsat mo, Rimela. Anya! Imbate, kanyan ti makarlati adim. Kastamot tayo, dagiti dwapay akakabsat mo. Sana nasiputan ni Antem ti susurot na. Kadagiti kakabsat na arimwar. Imuli na iti bayabas. Saan nabuto na naputan ti panagturong ni Troy iti bakras. Natinag. Na ito pati ulo na iti bataw. Nga isumot na iti patay na. Di matimbagak ka na kayo, adiyo may bayan ti kapsat ko. Ingkariyo kanyak na itasak mengen nyawin niyo dito. Ingkarigatak ti nagtrabaho. Kansimra kiti pangadalan. Tapno makaturpusak. Tulungan kanduman nga giskwela. Nga mapay kaya pinanawan na kami matana. Troy! Hiram sa Diyos ating buhay. Diya ko nagsubli ijay syudad, Lolo. Anya, kasanahon ti panagadal mo, apaw. Diya kayatan ti ag-eskwela. Anya, Awan ganas kun. Kaslawanan ti serserbi ti biyag kanyak. apo, di ka kumaagsaw iti kasta. Patibkeren tayo kumahti pakinakam tayaw. Natay lang arudan dagiti dadakkel mi. Sa ita, natay man ang tikabsat ko. Apo, amin tayaw. Agturong ken patay. Adda kami pa'y mait ka dagiti dua kakabsat mo. Datayaw ti agbibinada. Lolo, Panubok laeng dagitoy ang mapaspasaran tayo ita. Di tay kumasumukaw. Adda ka asi ti Diyos, apo. Saan nga iti agnanayon kit agladladingit tayo latan. Basta kumput tayo latta iti namarswa. Lolo, Ala, agsubli ka ijay syudad. Ta ituloy mo ti panagadal mo. Wan, kakaiso na adandanin ti panagturpos mo, apaw. Ken kakaiso na nga dadasar Orley. Amang tultulong ken ka. Gundawayam dayta, apo. agsarde nga kun nga ag-eskwela, Lloyd. Umay ko laalaan dagiti kawas ko iti balay dagiti amok. Tagawid akon iti balay mi. Anya? Ay sos, apeng agsardeng ka. Kakaiso na dandanin ti panagturpos ta.
Awan ganas kun nga agbibiyag, Lloyd. Saan, Rimela? Di ka agsaw iti kasta. Kasanon ang matunoy mo dagiti arapap mo. No nakapoy mo ti pakinakam mo. Lloyd, Sarang temtean nyaman na panubok nga aglabas iti biyag mo. Napnuan iti panubok ti biyag tayo. Isu nga agpatibker ka, Rimela. No agpaabak ka, si kamot latag balin na kaasi. Kasanon tulangan ti panagbiagyo. Panunutom dagiti kakabsat mo. Di mat ko nam ati pamilyam ti inspirasyon mo iti biyag. Lloyd, Di ka umibbat iti Diyos. Tapat yak adi nakabaybayan. Isu ti pagkaptam. Naayat unay ti namarswa. Saan nga iti agnanayon? Kat agladingit tayo. Laglagi pumday ta, Rimela. Kablaawan da ka, Rimela. Nakatorpos ka ni ti panagadal mo. agyaman akunay kada kayo, Sir Orly. Kan, Madam, da kayo tinagbalin nga instrumento ti Apo. Tapno matunoy ko dagiti arapahap ko. No sana gapo kada kayo, sana ka naka-eskwela. Gapomot la iti kinagagat kin kinaanos mo. Isu nakalpas ka iti panagadal mo. Wen, Remela, kat ikarimi atulungan da ka makastrak iti trabahom. Ado ti mabalin mi pagisarkan kan kabalasang ko. Agyaman na ka talaga kada kayo, Madam. Sir, Tangay nakalpastan iti panagadal ta. Ken adan panggedan ta, Rimela. Adamot siguron gundaway ta para iti bagbagita. anyat kayat mo sa Juan, Lloyd? Kinapudno na. Nabayagin nga agayatakin ka. Agad-adal ta pala idi. Ngam, linapdak ti bagik anag daton ken ka. Tadyak kayat ama disturbo ti panagadal ta, Rimela. Isu nga alaet kumaday to'y agundaway. Amang ipudno itiriknak ken ka. Ay ayaten ka, Rimela. Lloyd, Ay ayaten ka, kunak. da ko nagpalpalikaw, pay. Kinapuno na. Agayatak matkan ka, Lloyd. Ha? Agpaiso, Rimela? Wen, nakasingsingpot ka. Kat may saday ta anak at nagantiriknakan ka. Agkasarta nga rudan. Lloyd, ladingitak. Diyak pa'y mabalinti makiasawa. Ngamin, adapay dagiti kakabsat ko at tulungak. Paglepasak pa'y ida iti panagadalda. No di ka makauray, awan mabalin ko, Lloyd. Ay, talaga ajak makauray Isu nga agkasartan. Takalpasan ti kalay sata. Alain tan dagiti kakabsat mo iti puderta. Taag tinulong ta amang paadal kadakwada. Dua ta amang paadal kadagiti kakabsat mo. And syempre, alain tamutin ni lolom iti puderta. Ay da, ladigitag. Ngamjak kaya tapanawan to'y balay tayaw dito'y probinsya, apo. Kanadadag iti dingwan dito'y. Kaasi damay no panawak ida. Awan kadwayo dito'y, Lolo. Ado, dagiti kaaroba dito'y, apo. Didak pagdanagan. Sige, Lolo. No diyo kaya ti sumurot kada kami ija syudad. Sarungkaran da kayo lang arudan iti linawas dito'y. Ay na, nasaysaya at pay Ikuyog min dagiti kakabsat ko, Lolo, tapagadalan mi ita. Hala,
Ano sa matulungan dagiti kakabsat mo? Tapno di dan to agbalay na nakakaasay. Wen lolo, pag tinulungan mi apagadalin dagiti kakabsat ti asawak. Ay naayat na talaga ni Apo Diyos. Takaskin ka, tinted na nga asawa, tuya pukaw. Nakasingsingpet ka, barok. Agyaman ak unay kin ka, Sapay ko matag nanayon, ti kinaragsak yu adwa. Agyaman kami, Lolo. No adda na dagsa na pagdaldalanam, kumpet kay ti Diyos na marswa, kat dawatam ti panarabay na, ta sigurado nga igiya na ka, no lakit di tapatib karam ti pamatim kankwana. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.